Вай йишера, вай йижаршка дийцар: со шуна йиш Самира ю, зимачу хӀусамера, сайн дакхош долу берг дакхалууш уллехь дӀадижина а долуш, дог Ӏийша йоьлхуш дуьйцу ас шуна хӀара дийцар. Кхиболу кегийрий йоӀ санна, зима хьалакхуьуш йоӀ яра со. Маре яха сатуьйсуш, амма сан лаам кхочушбеш, АллахӀа диканиг хӀусам далош маре нисделла яра суна. Цул тӀаьхьа со маре яхаш доьзална сатуьйсуш дара тхо. АллахӀ Дала оха сатуьйсуш болу доьзал а белла, йоӀ еллера тхуна уггар хьалха. Цунна цӀе тиллинера оха Фатимат. Тхан хӀусам даккха дуьсуш, даккхий дерза юьзнера. Амма сан хӀусамда болх беш вара, цо беш болчу балхаца луш долчу алапах даккхий дуьсуш хене дийлара тхо. Сан хӀусамда балхара цӀа вогӀучу хенахь, цо неӀ тоьхча, йоккхийша цуьнан дуьхьа лоьдий, барт олий, и тӀелоцара ас. Цо шен тӀера балхахь хилла бедар дӀа а йоккхий, куьйгаш дилий хӀума дечу хенахь, цуьнан йоккхийша кхача кечбой хьалха охьабиллара ас. Иштта чӀогӀа ирсе хаза цхьаьна дехаш дара тхо. Иштта тхо дехаш долуш дуккха а денош дӀадахара, сан цхьа вон нийсархой бара сан улле хуьлуш. Цара соьга элира, даимна компьютерца, телефонца, интернет чохь бехаш бара уьш. Цара соьга алара, хьайн хӀусамдега хьайн цӀера ваьлча, кего компьютер эца хӀунда ца олахь, хьайн хӀусаме интернет яле хӀунда ца олахь, и цӀера ваьлча хьайн чохь и Ӏийр ма ю хьо, алара цара соьга. Ас сайн хӀусамдега и дехар дира, амма сан хӀусамдас и къобал ца дира, суна луург ца дира цо. Амма сан нийсархоша юх-юха хьехара суна и ала бохуш. Цул тӀаьхьа шолгӀа тхан доьзалхо кхоллавелча, цуьнан кхаъ хилла сан хӀусамдас суна цӀенниг компьютер ийцира, цул тӀаьхьа интернет ялийра цо тхуна. Интернет ялийра цо тхан хӀусаме. Сан хӀусамда балха вахча, я и маьждиге вахча, цӀа валлалц интернет кегайора ас, компьютер кегайора ас, амма и чу вахча дӀалачкъайора ас. Цо соьга алара: «Самира, хьо хӀун деш ю, компьютер кегош яц хьо?» олий. Цуьнан лелалой хьехавора ас: «АхӀа, со хӀумма а деш яцара», олий. Амма соьца чӀогӀа кӀеда-мерза вара иза. ЧӀогӀа дика вара иза соьца: «Самира, ламаз диний ахь? Самира, тахана Къуръан деший ахь?» бохуш, чӀогӀа дика хилара иза соьца. Даимна со дин тӀехь сутара йора цо. Делахь и цӀера ваьлча, дийнахь я буса компьютер чохь, интернет чохь, сайна ца хуург сайн нийсархошка хоттуш, оцу чохь нахаца связи муха йолу, божаршца юкъаметтиг муха лелайо, связи яларца, сурт дӀахьайтарца и Ӏамош яра со. Сайна ца хуург сайн нийсархошка хаттара ас, цара дийцара суна. Делахь иштта дукха и интернет кегаяр, сайн хӀусамехь долу цхьадолу гӀуллакхаш тесна йолаеллера со. Сан дакхош долу бер дакхонца хийла дакхо дезаш хан ялара суна. Сан хӀусамдай цӀа воцучохь цуьнан кхача кечбанца, цуьнца йолу юкъаметтиг гӀеллавеллера сан. Цу чохь цхьа кӀант вевзинера суна. Цо даимна хьоьстуш ӀегӀайора со. Хьо дукха еза суна, хьол дукха дезаш хӀума дац суна бохуш, делахь сан хӀусамдас кхин чӀогӀа хьоме хьестош лелайора со, амма сан хӀусамдас хьестош лелаяр ца гора суна, амма оцу хийрачу стага хьестаяр, цо ӀегӀаяр, даимна цуьнца хенаш йогӀу дела. Иза чӀогӀа доьӀна дагна Ӏаткъаме дара суна. Молла кхойкхуш хезча, я Къуръан доьшуш хезча, дагна Ӏаткъам ца хилара суна. Молла кхойкхуш хезча, ламаз ца далора соьга, хьал ца гӀатталора со, ламаз тӀаьхьа тоттуш, ламаз дуьстича денош дагӀара суна. Ийман гӀелделлера сан, Делах кхерар лахделлера сан. Сайн йиш йоцуш болу божаршца зӀене йийлар хилчхьана дуьйна ийман гӀелделлера сан. Сан йиш ма яцара, со марехь ма яра, сан уггар чӀогӀа диканиг ирсе хӀусамда ма вара. Делахь оцу хийрачу стага ӀегӀайора со, хьол хьоме хӀума дац сан, со хьуна массарал а, суна дукха еза хьо бохуш хьестара цо. Цо суна шен сурт даийтира цхьана дийнахь. Цо и сурт даийтинчу хенахь, сайн бесни а дехкина долу куьйгаш, беснаш тӀе а къевлира ас. ЧӀогӀа са хьагатделира сан цунна тӀекхача. Цо элира соьга, номер яийтина, соьца связи ялахь, хьан аз хаза лаара суна аьлла. Делахь со цунна связи ца елира, и номер хьаэцна дӀаязйира ас цхьана кехат тӀехь. Цул тӀаьхьа сайн сумки чу йиллира ас. Делахь цуьнца тӀекхача лууш яра со, сайн йиш йоцушшехь, даимна цо къамелаш дар, дагна Ӏаткъам хилар суна, дукха веза волавеллера суна и таг, и нехан таг. Интернет чохь бен вевзина а вацара и суна. Делахь оццул дика волу сайн хӀусамда ца гора суна сайн. Пайхамара аьлла долу хьадис дицделлера суна: хийра стаг хийра зудаца цхьалха дер ма дац, кхоалгӀаниг шайга шайтӀа долуш бен аьлла, и хьадис дицделлера суна. عندما بدأنا الحياة أنا وزوجي غانم، Ма ирсе дехаш дара сан хӀусамда со, цхьана дийнахь сан хӀусамдас соьга аьллачу хенахь, со гонтахьара, вайн уллера гӀала балха вохуьйтуш ву, кхаа дийнахь цигара цӀа ван йиш хир яц сан аьлча, чӀогӀа самукъаделира сан даг чохь, делахь сан юьхь тӀехь со гӀайгӀане йолуш санна хетийтира аса сайн хӀусамдена, и Ӏехош, хӀунда аьлча айса лелош дерг цуьнга ца хаийтар дуьхьа. Соьга цо элира: «Самир, са ма гатделахь. Со цӀа вогӀур ву хьуна, кхо де дӀадийр ду хьуна», – аьлла. ЧӀогӀа хьестара со цо. Зимма суна хало хилча, чӀогӀа синтеме йора цо со, амма и суна ца гора иза. Ас со гӀайгӀане йолуш санна хетийтира цунна, ша балха воьдуш ву кхаа дийнахь аьлча. Цул тӀаьхьа тхан да-нана долчу хӀусаме охьадиллира цо тхо, сан бераш, сан шина бераца. وكنت أجيب دائما: لا شيء. Ша дӀавоьдучу хенахь, ша балхара дӀавоьдучу хенахь, кхаа дийнахь, тхоьца хаза Ӏадика а йина, Самир, со кхаа дийнахь хьийча цӀа вогӀур ву хьуна аьлла. Сан чӀогӀа хьаьстина, сан дог синтеме дина дӀавахара иза. Делахь, ас шена яхьийзош йолу, еш йолу ямартло гуш яцара цунна. Ша дерриге а сан цунна хьулдина къайлаха ма дара. Делахь жинаш дайна стаг санна яра-кх со. Суна ца хаьа со иштта хӀунда хилла техьа. Оццул дика сайн хӀусамда волушшехь, сайна ца магош долу, сайн йиш йоцуш волу, интернет чохь вевзина волу нехан стагца юкъаметтиг хӀунда кхоллаелира те сан? Делахь шайтӀа дара-кх тхуна юкъахь юкъалло деш оцу хьарамчу хӀуманна тӀехь. Цул тӀаьхьа тхан да-нана долчу со охьадехкинчу хенахь, тхайн ден-нене элира ас, со вайн уллера база яхана хьайогӀур яра, сайн незаг а эцна. Базара яхана хьайогӀур яра со берашка хьажахьара аьлла. Цул тӀаьхьа бераш охьадитина базара яхара со, базара дӀайоьдуш, сайн сумки чуьра оцу кӀентан номер хьа а эцна, сайн интернет чохь вевзина волу, телефон туьйхира ас цуьнга. Цо элира: «Хьо мила ю?» – аьлла. Сан номер ца йовзара цунна. Ас элира цуьнга: «Сан хьан хьоме Самир ю-кх», – аьлла. Воккхавеш чӀогӀа хьестира цо со. ЧӀогӀа хаза дешнаш элира цо соьга. Цул тӀаьхьа цо элира: «Со хьавалла собар дахьара ахь, со машенца сиха тӀекхочу хьуна», – аьлла. Цул тӀаьхьа эха сахьтехь и ларвира ас. И хьакхаьччу хенахь куьзга охьадахийча, цо суна интернет чу даийтина долу сурт тӀехь верг вара иза. Цо соьга элира: «Хьайолахь машен чу, хаахь, зима гӀалахула го таса вай шимма, хьаялор ю хьо», – аьлла. Цул тӀаьхьа машен чу хаа ца лаара суна. Делахь сан когаш машен тӀе ийзайора со. Даго тӀе ийзайора со цуьнан машен. Цул тӀаьхьа яхана чу хиира со. Машен чу хиъча хенахь, цунна улле охьахиъчу хенахь, даккхий синош дагӀара ас, чӀогӀа хала дара суна иза. Марехь ма яра со, йиш ма яцара сан и лело. Цо элира соьга: «Хьо кхера хӀунда кхоьру, Самир? Со зуда ялийна стаг ма ву, суна хьоьгара цхьа а зе хир дан а ма дац, кхера ма кхера», – элира цо. «Вай шиъ гӀалахула го тесна, ас хьаялор ма ю хьо», – аьлла. Цул тӀаьхьа гӀалахула го тосуш, дӀавоьдуш гӀалахула аравала волуьйра машенца. ГӀалара ара а ваьлла, генна дӀавоьдуш вара иза. Со чӀогӀа кхераелира, елха йолаелира со, вай мича гӀуш ду, вай мича гӀуш ду аьлла. Суна хаьара дикачу балхана со юьгуш йоций, гӀалара ара а яьккхина. Цул тӀаьхьа гӀалара ара а яьккхина дӀадоьлхучу хенахь, генна тхо дӀадахча, машен сацийра цо. Цо машен сацийначу хенахь, лаьцна цхьа кхо къонах вара. Цара машен сацийначу хенахь цо охьа а воьссина, цо элира: «ХӀан, хьаялийна шуна ас хӀара», – аьлла. Цул тӀаьхьа суна тӀебетталуш, со сийсазъеш, суна тӀера бедарш этӀош, охьаяьккхира цо цара. БоьгӀа мел дерг, ирча мел дерг дийцара цара суна. ЖӀаьлеш санна тӀебетталора суна уьш. Цхьа а сий дацара сан. Цу дийнахь дуьххьара хиира суна хьарамчу хӀуманан мах, хьарамчу хӀуманан бекхам. Со хӀинццалц цкъа а хезна ма яцара, сан хӀусамдегара, сан хьоменаг, сан диканиг боху дешнаш бен хезна ма дацара суна, амма оцу божарша сийсазъеш, боьха мел дерг дийцара цара соьца, тӀера бедарш этӀайора цара суна, тӀебетталора уьш суна. Цара хӀорамма шайна-шайна луург дира суна тӀехь. Ас алара: «Самир, буьйсанаш ю хьуна хӀара бехке ерг». Ас алара: «Интернет ю хӀара суна динарг, телефон ю хӀара суна динарг, компьютер ю хӀара суна динарг», – бохуш, бехкенаш баккхара ас. Со ма яра хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь йийцина йолу хӀусамда. ХӀусамдена дика хила йолу хӀусамнана ма яра со, и дага эгӀара суна. Сан хӀусамдас цхьа ваха цӀа веача, цуьнан йоккха йиша йоьраш дуьхьал йоьраш, цуьнан къайленаш ларъеш, цуьнан муьтӀахь хила ма яра со. Амма со хьаялийначуьнга кхайкхар дора ас: «Ма хьийзийтахьара ахь со, ма хьийзийтахьара ахь со», – бохуш. Амма и тӀе а хӀоьттина воьлуш Ӏаш вара, амма вукху а стага шайна луъу-луъург суна тӀехь деш дара цара. Акхарош санна хьийзош йо со цара. Амма важа тӀе а хӀоьттина воьлуш Ӏаш вара соьх. Амма сийсаз йинера со цара. Амма ас кхайкхар до: «Я АллахӀ, везан Делахь, тоба дина хьоьга йоьрзур яра-кх со, я АллахӀ, везан Дела, хьо балех хьалха яккхахь со», – бохуш. АллахӀа аяташ дагдаьхкира суна Къуръан чуьра. Мила ву ша жоп луш верг? Шу халоне, халоно хьовзийча, ас шега дехча, шу кӀелхьардохуш верг мила ву аьлла, аят дагадеара суна, цу балехь со ялуш йолуш. Сан доьзал, сан ФатӀимат аз лер егӀара суна, мама, мама бохуш долу. Цул тӀаьхьа цара хӀорамма шайн лууш болу лаам кхочушбинчул тӀаьхьа, цара сайн тӀехь этӀош йисина йолу бедарш тӀе а гулйина, сайн духар тӀе а гулдина, машен чу хиира со. Со машен чу хиъчахьана, куьзганча со хьаьжна, со хьаялийнарг машен тӀе а хевшина, сигара уьйш Ӏаш вара, соьх ца вешаш, воьлуш Ӏаш вара иза. Амма елхара со, чӀогӀа хала дара суна. Шарура кӀай долу хӀара дуьне кӀарула Ӏаржаделлера суна цу дийнахь. Со сой ма яра цу сийсазалле яханарг, со цхьаммо нуьцкъашиг ма яцара цига. Елхара со, гӀайгӀане дара суна и дийна. Цул тӀаьхьа цо чу хи, со хьаялийнчу охьайиллира со. Амма со дӀаюьгучу хенахь воьлуш вара иза, соьх ца вешаш кхаьрдаш вара иза. Делахь, и дерриг а динарг со сой ма яра. Цул тӀаьхьа цӀа а яхана, чу а яхана, цӀа йоьдучу хенахь когаш лош, когаш хала бехира ас. Чу а яхана, куьзганчу хьаьжира со, амма куьзганчу хьаьжчу хенахь сан хӀинццалц цӀена хила долу, хьарамчу ас лардина хила долу сан дегӀ дерриг а сийсаздина дара, цара тӀе ка диттина, эрчадаьккхинера сан дегӀ. Цул тӀаьхьа чу а яхана, неӀ дӀа а къевлина, йоьлхуш яра со. Сан елхар хезча, сан йоӀ ФатӀимат неӀаре а яхана, неӀ еттара. «Мама, мама, неӀ дӀаелла», – бохуш. Цул тӀаьхьа тхан нанас тӀе а еана, неӀ дӀайиллира. И неӀ дӀайиллинчохь со чохь йоьлхуш гича, сан нанас тӀе а еана, марайоьллира со. «Сан хьоменаг, хьуна хӀун хилла?» – аьлла. Ас элира цуьнга: «Со базехь охьакхетта лазийнера со», – аьлла. Амма тхан нанна хиира ас шена пичча бутий. Дош долчу хьолах ас ма-дийццара доций хиира цунна. Цул тӀаьхьа со Ӏаддаийтина чу яхара иза, хӀунда аьлча ас шена пичча бутий шена хаьа дера. Цул тӀаьхьа сан хӀусамда балхара цӀа веанчу хенахь, сан хьал хийцаделла гора цунна, со гӀайгӀанехь, сингаттамехь гора цунна, амма цо алара соьга: «Самир, хьуна хӀун хилла? Хьо ма гӀайгӀане ю, хӀа, Самир, хьуна хӀун хилла?» – аьлла. Цул тӀаьхьа кхаа дийнахь и хьал хиллачул тӀаьхьа, яанца хан ялийра суна, маланца хан ялийра суна, сайн тӀееана йолчу сийсазалле ойла еш, наб ца кхетара суна, амма сан хӀусамдас цӀа веача хьестара со: «Сан Самир, хьуна хӀун хилла? Ма сингаттаме ю хьо, ма гӀайгӀане ю хьо», – бохуш. Со цуьнца хьашт йолуш, кхетам чуьра яьлла охьайижира со. Цул тӀаьхьа шина дийнахь бен метта ца йогӀуш, дарбан цӀийнехь меттаеара со. Со дарбан цӀийнехь меттаеанчохь сан хӀусамда со хьоьстуш цунна уллехь вара. ЧӀогӀа дика вара и соьца. Со хьоьстуш цо алара: «Самир, хьуна хӀун хилла? Самир, хьуна хӀун хилла?» – олий. Делахь, со йист ца хуьлуш, сан балдаш дегадора, ас чӀогӀа хала алара цуьнга: «Со йита, со йита», – алара ас цуьнга. ХӀунда аьлча со санна йолу боьха зуда хьакъ яцара и санна волчу цӀеначу стагана. Ас шена яхьийзош йолу ямартонаш ца хаьара цунна. Амма цо алара соьга: «Самир, хьуна хӀун хилла? Хьо жинаш тайна ю? Хьо хӀунда юьтуш ю, Самир? ХӀун хилла хьуна?» – олий, чӀогӀа кӀеда-мерза вара сан хӀусамда соьца. Цул тӀаьхьа цо элира: «Хьайн сингаттам бала дӀабаллалц, хьайн да-нана долчехь Ӏе, цул тӀаьхьа дӀаюгур ю хьо», – аьлла, сайн да-нана долчу охьайиллира цо со. ХӀара шуна дуьйцуш долу дийцар, хӀокху сохьта йоьлхуш йолуш, шуна дуьйцуш ду ас, сан йижарий. Шуна иштта долу хьал шуна тӀе ца Ӏотталийта а, телефонах, интернетах долуш болу пайда шуна дӀабовзийта а. Безам кхоллуш бац шуна телефонца, интернетца, Дала а, пайхамара а билгалбина боцчу некъаца аша нагахь санна безам лехахь, цу безамах зе хир ду шуна. Ирсе дахар хилла а хир дац шу.